Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, selamat datang kembali di channel Abian, channel yang membagikan pengetahuan tentang semut rangrang. Halo teman-teman, peternak dan juga penghobi semut rangrang, semoga kabar Anda hari ini dalam keadaan yang baik dan selalu dalam keberkahan. Kami ucapkan terima kasih kepada Anda yang selalu setia mengikuti channel ini, karena tanpa Anda semua, channel ini tidak akan ada artinya. Apa yang kami bagikan di sini adalah berdasarkan pengalaman kami selama berternak semut rangrang dan kami berharap bisa menjadi referensi dan bisa memberikan sesuatu yang bermanfaat bagi kita semua. Baiklah, dalam video ini kami akan membagikan info tentang pakan alternatif untuk berternak semut rangrang. Sebagaimana kita tahu, mayoritas peternak semut rangrang Indonesia menggunakan jangkrik dan ulat Hongkong untuk memberi makan pada semut rangrang piaraannya di rak budidaya. Bahkan ada yang mengklaim bahwa ulat Hongkong adalah pakan terbaik untuk semut rang-rang. Benarkah demikian? Next time akan kita ulas masalah ini karena dalam video ini kami akan memberikan sebuah contoh pakan alternatif yang bisa diberikan kepada semut rang-rang dan bisa menghemat pembiayaan dalam berternak semut rang-rang. Kami mencontohkan penggunaan tulang sapi yang masih terdapat sisa-sisa daging yang menempel pada tulang tersebut. Apakah pemberian tulang sapi dengan sisa sedikit daging yang menempel ini baik untuk semut rangrang? -rang? Ataukah justru sebaliknya akan berakibat buruk atau bisa menjadikan produktivitas koloni semut rangrang -rang menurun? Baiklah, kita perhatikan mengenai kandungan gizi atau nutrisi yang terdapat dalam daging sapi ini. Daging sapi memiliki nilai kandungan kalori dan protein yang cukup tinggi. Ini tentunya sangat baik untuk semut rang Selain itu, Daging sapi juga mengandung kalsium yang cukup tinggi. Kalsium ini berguna untuk pembentukan kerangka semut rangrang -rang yang kuat. Rangka ini sangatlah penting untuk kehidupan dan perlindungan tubuh semut rangrang, karena seperti kita tahu bahwa kerangka tubuh semut rangrang berada di luar sebagai penopang tubuh dan pelindung organ di dalamnya. Selain kalsium, daging sapi juga mengandung beberapa vitamin dan juga mineral yang berguna bagi kehidupan semut rangrang. Namun, selain kandungan-kandungan gizi penting itu, daging sapi juga mengandung lemak. Semut rangrang -rang memang membutuhkan lemak untuk melarutkan protein dalam proses pencernaannya. Akan tetapi, kebutuhan lemak ini tidaklah banyak. Jadi, jika Anda ingin memberikan daging sapi ataupun tulang sapi yang masih terdapat sisa daging yang menempel, sebaiknya Anda kurangi lemak yang terlihat agar tidak terlalu banyak. Meskipun sebenarnya semut bisa menyeleksi dan tidak memakan banyak lemak. Sisa lemak yang berlebihan akan mengotori rak budidaya semut rangrang -rang Anda. Selain memiliki kelebihan dalam hal gizi, pemberian tulang sapi yang masih basah dengan sedikit daging yang menempel ini juga akan menghemat pakan semut rangrang -rang yang dibudidayakan di dalam rak budidaya. Karena tulang seperti ini hanyalah limbah dari rumah pemotongan hewan. Selain itu, pada tulang sapi ini juga terdapat sumsum. -sum. -sum. Pada sumsum -sum ini terdapat kandungan nutrisi dengan protein dan kalsium yang cukup tinggi. Jadi pemberian tulang sapi dengan sedikit daging yang menempel padanya ini sangat baik untuk diberikan kepada semut rang-rang. Sebagai catatan, dalam pemberian tulang sapi ini harus menyesuaikan dengan jumlah koloni semut rangrang -rang yang dipelihara agar daging yang menempel pada tulang sapi ini segera habis sehingga tidak membusuk dan berbau yang mengganggu. Walaupun sebenarnya bau ini tidak mengganggu semut rangrang -rang dan mereka akan tetap mau memakannya walaupun daging telah membusuk. Akan tetapi, tentunya kita sebagai peternak akan merasa terganggu dengan bau busuk dari daging ini. Baiklah, teman-teman, dari video ini dapat kita simpulkan bahwa pemberian tulang sapi dengan sedikit daging yang menempel ini baik untuk semua terang-terang. Pemberian pakan semacam ini akan menghemat biaya pemeliharaan dalam berternak semut rangrang -rang karena bisa kita dapatkan secara gratis. Pemberian pakan berupa tulang sapi ini harus menyesuaikan dengan jumlah koloni semut rangrang -rang agar tidak terjadi bau yang mengganggu peternak karena sisa daging yang tidak habis dimakan oleh semut rangrang. -rang. Demikianlah video kali ini. Jika ada pertanyaan, silahkan tuliskan di kolom komentar. Jangan lupa subscribe dan like video ini. Mohon maaf jika ada kesalahan, semoga bermanfaat, dan nantikan video menarik selanjutnya dari channel ini. Tetap semangat, pantang menyerah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.